بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай жамаӀат ламаз дуьйцуш дара. ЖамаӀат ламаза дозалла дийцира вай, жамаӀат ламазанна бехказлонаш йийцира вай цига ца даха. ТӀаьххьара цу бехказлонаш тӀехь севцира вай. Тахана вай кхидӀа хьур ду вай жамаӀатехь долуш долу хьолаш. ТӀаккха жамаӀат ламаз муха дан деза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьехадина. Абу ХӀурайрага дийцина хьадис ду вай тахана долуш мажлиса, 369-гӀа долу хьадис тӀе дӀайолуш ю шуна. ТӀаккха Делан Элчано боху, алейхиссалату вассалам: «إنما جعل الإمام ليؤتم به». Шуна хоийла боху, имама гӀоттина ву шуна цунна тӀаьхьабазархьама, цунна тӀаьхьадазархьама. «فإذا كبر», ткъа Делан Элчано боху, тӀаьхьадазар бохург ду, цунна хьалхавала мегаш дац шуна бохург ду, цо деш дерг дан дезаш ду шуна бохург ду иза. «فإذا كبر فكبروا», боху Элчано. Цо такбир дича, цо «Аллаху акбар» аьлча, цунна тӀехь «Аллаху акбар» олуш дӀагӀойла шу боху. «ولا تكبروا حتى يكبر». Цо такбир даллалца такбир ма дойла аша. Цо «Аллаху акбар» аллалц ма олийла аша. «وإذا ركع فاركعوا». Иза рукуӀе ву-кх, и рукуӀе вахча рукуӀе гӀойла шу боху, «ولا تركعوا حتى يركع». Иза ваххалца рукуӀе ма гӀолаш. «فإذا قال سمع الله لمن حمده», цо «سمع الله لمن حمده» аьллачул тӀаьхьа, «فقولوا», аша олийла: «ربنا ولك الحمد». Аша олийла: «ربنا لك الحمد». АллахӀ хастам бу хьуна аьлла. То есть иза имамо кхузахь гойтуш дерг ду, имамо «سمع الله لمن حمده» олу, тӀаьхьа лаьттачара «ربنا لك الحمد» олу. «وإذا سجد فاسجدوا», боху Делан Элчано. Цо сужуд дича, сужуд дойла аша. «ولا تسجدوا حتى يسجد». Цо сужуд даллалц сужуде ма гӀойла шу. Хьалха ма довлийла шу бохург ду-кх иза. «وإذا صلى قائما فصلوا قياما». Имам лаьтташ валахьа нагахь санна, латталуш валахьа, лаьтта лаьтташ цунна тӀехь ламаз дойла аша. «وإذا صلى قاعدا», иза вехаш ламаз деш иза валахьа, «فصلوا قعودا أجمعين». Цунна тӀаьхьа бехаш болу шу а вахьа хевшина ламаз дойла аша, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Яра имам Ахьмада, Абу Давуда далийна хьадис ду. Кху хьадисехь вайн гуш дерг хӀун ду? Кху хьадисехь вайн гуш дерг хӀун ду? И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хӀинца кхузахь керла дерг хӀун ду вайн? И имамал хьалхавала мегаш ца хилар ду цхьанна агӀор. Цунна тӀаьхьа дӀаваха везаш ду, сов тӀаьхьа виса мегаш дац, хӀунда аьлча Делан Элчано цо такбир дича, сразу цунна тӀаьхьа такбир де аьлла. Иза цо такбир ма диннехь такбир де бохург ду иза. ТӀаккха кхин а кхузахь билгал дерг хӀун ду, имам лаьтташ валахь вай лаьтташ ламаз до, имам вехаш валахь вай вехаш ламаз до. Вай мел дерш дехаш ламаз до. ТӀаккха кхузахь Ӏелимнаха аьлла, и дехаш ламаза маца дан дезаш ду, маца дан дезаш дац. Цара хӀун аьлла? Имам дӀаволалучу хенахь латта а лаьтташ дӀаволавелла вуй, тӀаккха вай лаьтташ дӀадуьйлур ду, и имам гӀелвелла я ког лазбаьлла вахь хуу-кх нагахь санна ламазехь, вай лаьтташ чекхдовлур ду. Иза Абу Бакарс, Делан Элчанна, алейхиссалам, и цамгар тӀедуьссинчу хенахь цуш мо ма дарри. ТӀаккха и цунна тӀехь лаьтташ нах, Абу Бакар, то есть Делан Элча вехаш хилла, Абу Бакар лаьтташ хилла, цунна тӀехь болу нах а лаьтташ хилла. ТӀаккха иза иштта хьал ду аьлла Ӏелимнаха. Юха, амма, масалан, имам дӀаволалушшехь, хӀинца, например, могуш ву иза, могуш ву иза ша ослунгахь. Амма цхьа лазар ду-кх цунна, масалан, букъ лазбаьлла цунна, я кхидерг ког лазийна цунна. Вахьа хайна дӀаволалуш ву и ламаз дан, меллиг вахьа хайна вай ламаз деш дӀадуьйлу-кх вай. ТӀаккха я цо хуьйцур ву иза, кхин верг гӀоттор ву цо, масалан, иза нахана иза ца девзахь, я иза дайта ца лаахь, масалан, имам хуьйцур ву цо. Иштта хьал ду кхузахь дерг, Ӏелимнаха билгал дина, тӀаккха имам оццул чӀогӀа тӀаьхьавазар даздина Делан Элчано, иза вахьа хиъна ламаз деш валахь а, цунна тӀаьхьахӀоьттина вахьа хевшина ламаз до-кх вай. Амма Ӏелимнаха хӀун аьлла, ша ослунгахь лелаш воцуш волу саг вуй хӀинца, масалан, инвалид ву-кх. Инвалид цкъа а лаьтташ вац иза, я леттина а вац иза. Цунна тӀаьхьа гӀоьттина дийр ду боху ламаз. ХӀунда аьлча иза цхьа хьал хьашт тӀе Ӏоттаелла вахьа хиъна вац иза. Я цамгар деана вахьа хиъна вац. Иза массо а хенахь вехачарах ву, цундела иза хьалха воккхуш хилахь нагахь санна, наха цунна тӀаьхьа хьалха гӀоьттина ламаз дийр ду боху. Иштта хьал ду. Юха Бараъс дийцина хьадис ду: «أنهم كانوا يصلون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم». Шаьш Делан Элчанца ламаз деш долчу хенахь, боху Абу Бараъс дуьйцу, «فإذا ركع ركعوا». И Делан Элча рукуӀ вахча, рукуӀ боьлхура уьш. «وإذا رفع رأسه من الركوع», цо корта хьалаайбеш «سمع الله لمن حمده» аьллачул тӀаьхьа, «فقال: لم نزل قياما حتى نراه قد وضع وجهه بالأرض». ТӀаккха шаьш и «سمع الله لمن حمده» аьлла хьаладаьхкина лаьттачу хенахь, и сужуде вахьа а вахана, цо корта лаьтта вахьа тоххалц вахьа ца дуьйлалора шаьш, боху Бараъо. «ثم نتبعه», цул тӀаьхьа вахьа доьлхура шаьш, боху. Цо корта вахьа ма тоьхнехь, лаьтта вахьа доьлхура шаьш, боху. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Кхо гойтуш дерг хӀун ду? Имаман иштта наравне ца лел вай, имам вахьа воча вахьа ца догӀу, хьалвохуш хьала ца догӀу вай. Имамма вайл хьалха волуьйту вай, но дукха сов тӀаьхьа ца дуьсу-кх вай. И цо корта вахьа ма тоьхнехь, масалан, цо билгал дина кхузахьа, цо корта вахьа ма тоьхнехьа шаьш вахьа доьлхур боху. Иза а элира вай барт хилла Делан Элчанна цӀена бух болуш хьадис ду. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «رأى في الصحابة تأخرا». ТӀаккха Делан Элчанна цхьана дийнахьа иштта цхьа мелла а гена бевлла гира боху сахьабаш буй шех. ХӀинца межиги чохь, масалан, гена бевлла, жима цхьа дӀа юкъа меттиг ялийтина хилла-кх цара. «فقال لهم: تقدموا فأتموا بي», элира боху цо. Хьалха хила, элира боху Делан Элчано. Хьалха хила, шена тӀаьхьа тӀе а гӀотта, хьалха хила, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وليأتم بكم من بعدكم». ТӀаккха шуна тӀаьхьа бохуш берш шуна хьан тӀе хилла дӀагӀуьттийла боху, аьлла Делан Элчано. «ولا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله عز وجل». ТӀаккха Делан Элчано боху: «ولا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله عز وجل». И АллахӀ да шу тӀаьхьатетталуш хилахь, АллахӀ Дала тӀаьхьататта кхерам бу шу, аьлла-кх Делан Элчано. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Иза хӀун боху цо? И шу тӀаьхьатетталуш хилахь, АллахӀ Дала тӀаьхьататта мега шу аьлла, Делан Элчано кхерам тесна-кх царна. Кхерам тесна, цундела хьалха хьан тӀе хуьлуш хила, и межиг чохь тӀаьхьа мо, хьо межиг чоьхьа волу, чоьхьа ваьлча, дӀо тӀехьа вахьа ца хуьйшу хьо. Хьо межиг десдале, хьан хьалха вахьа хуу хьо. Хьалхара могӀа дӀабузу, цул тӀаьхьа важа могӀа дӀабузу, цул тӀаьхьа важа могӀа дӀабузу, иштта Делан Элчано хьехар дина-кх царна, и магӀарш нисде аьлла. Цул тӀаьхьа Зайд ибн Сабито дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена иштта цхьа чоь тайпа хӀума йинера боху межиг чохь. Ма хуьлий хӀинца цхьа межиг иштта цхьа углехьа, иштта цхьа чоь тайпа хӀума йинера боху тӀулгашах. ХӀинца хуьлий цхьа иӀтикаф дечу хенахь, палатка санна. «فخرج رسول الله», то есть билгалйина-кх цо меттиг шен цхьа, мо граница билгалйина-кх цо. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи баттахь хилла ду хӀара, шен ламаз дан аравелира боху вай хьалха а дийцира, «فتتبع إليه رجال فجاءوا يصلون بصلاته». ТӀаккха нах хьабуьйлабелира боху Делан Элча, араволуш хилча ламазе, цунна тӀаьхьахӀитта ара хьабуьйлабелира боху. «ثم جاءوا ليلة», шолгӀачу буьйсанна кхин а дукхах баьхкира боху. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоалгӀачу дийнахьа я диалгӀачу дийнахьа ара ца велира боху. «فلم يخرج إليهم فرفعوا أصواتهم وحصبوا الباب». ТӀаккха неӀарх тӀулгаш детта буьйлабелира боху уьш. ТӀаккха гӀовгӀа а йолаеллера боху межиг чохь. Нах дукха болуш дуй, межиг дӀадуьзина хилла-кх уже оцу терхьанехь. ТӀаккха «فخرج إليهم», Делан Элча аравелира боху, оьгӀаз гоьгӀна а волуш. «فقال لهم: ما زال بكم صنيعكم». ХӀун хилла шуна аьлла. «حتى ظننت أنه سيكتب عليكم». Со чувахана ма вацара, со къайлаваьлла ма вацара, шуна тӀе а доьзна, шуна тӀе а доьзна, и фарз хилар кхераш бен аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. «فعليكم بالصلاة في بيوتكم». Шайн терхьан шайн чохь де аьлла Делан Элчано. Шайн чохь де, «فإن خير صلاة المرء في بيته». ГӀолехь дина долу ламаз шен чохь дина дерг ду шуна, «إلا الصلاة المكتوبة» аьлла. Фарз ламаз доцург, гӀолехь долуш долу ламаз шен чохь динарш ду шуна аьлла, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцаре. ТӀаккха окху хьадисехь вайн гуш дерг хӀун ду? ХӀинца Ӏелимнаха цундела аьлла, и терхьа межигехь дича гӀоли ду, я чохь дича гӀоли ду, аьлла цу тӀера хьа ду хӀара. Амма Ӏелимнаха толош дерг, и терхьа межигехь дар гӀоли ду олу цара. ХӀунда аьлча Делан Элча аслунгахь араволуш ма хилий межиге терхьа деш. Кхера а велла чувахана иза. Царна фарз хилар тӀе а доьжна, кхера а велла чувахана иза. И хӀинца фарз хилар, ца хилар хӀума дан ма дац, хӀинца Делан Элча дӀаваьлла. И цундела и межигехь дар гӀолехь ду, Делан Элчано ша аслунгахь межигехь дина дера иза. Цо ша а дина, цаьрца а дина цо иза. Цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь. Цул тӀаьхьа аьлла цо цаьрга, шайн чохь де шайн ламазаш, гӀолехь дина долу ламаз шайн чохь динарг ду шуна, фарз ламаз доцург аьлла. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина царна терхьанаш муха дан деза. Цул тӀаьхьа боху Джабиро, радияллаху Ӏанху, дуьйцу: «صلى معاذ لأصحابه العشاء». Цхьана дийнахь МуӀаз ибн Джабал хьалхаваьлла шен куьпехьа, МуӀаз хьалха волуш вара боху. Пхьуьйра ламазан цо дехха Къуръан дешна-кх цо. Цхьаболчара Бакъара дешна аьлла дуьйцу. «فانصرف رجل منا». ТӀаккха шайна юкъера цхьаъ дӀавахара боху цо ламаз Ӏадда дитина. «فصلى», цул тӀаьхьа шен юьстах а ваьлла, ша ламаз дина-кх цо, ара а ваьлла, ламаз йира ара а ваьлла. «فأخبر معاذ عنه». МуӀазига дӀадийцира боху, иштта хьайнех дӀаваха хьуна, ламаз юкъера ара а ваьлла. «فقال», цо элира боху: «إنه منافق». Мунафикъ ву иза аьлла. «فلما بلغ ذلك الرجل دخل على رسول الله». Иштта оцу стаге дӀакхаьчнера боху мунафикъ ву аьлла, шена аьлла аьлла. ТӀаккха Делан Элчано дӀадийцира боху цо иза. ТӀаккха МуӀаза аьлларг дӀадийцира боху. Ткъа Делан Элчано МуӀазига элира боху: «أتريد أن تكون فتانا يا معاذ؟» аьлла. МуӀаз, хӀун хилла хьуна, нахана питана дан гӀерташ ву хьо аьлла. ХӀун до ахь дан аьлла. Нахана питане вала гӀерташ ма вац хьо, бале вала гӀерташ ма вац хьо аьлла. «إذا أممت الناس», хьо нахана хьалхаваьлла ваьлла хилча, «فاقرأ», ахь доьшийла, «والشمس وضحاها», аьлла-кх Делан Элчано. ТӀаккха «والشمس وضحاها» доьшийла ахь царна. «وسبح اسم ربك الأعلى» доьшийла ахь царна. «اقرأ باسم ربك الذي خلق» доьшийла ахь царна. «والليل إذا يغشى» доьшийла ахь царна, аьлла Делан Элчано, متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. «فانحرف رجل», кхечу риваятехь деана Муслим чохь, и сага юьстагӀваьлла МуӀазина тӀехь лаьтташ хилла волу. «ثم صلى وحده وانصرف». Цо ша шен ламаз чекх а даьккхина, ша ламаз дина, юьстагӀваьлла, ша ламаз дина дӀавахара иза боху. То есть ламаз шен, цунна тӀаьхьара араваьллачул тӀаьхьа. Кхузахь гойтуш дерг хӀун ду вайна, и тӀаьхьа болуш болу, тӀаьхьа лаьтташ болу нах буй, церан хьолаша, церан хьолаш лардар. Церан хьолаш лардар, тӀаккха царна а тидам бар, тӀаккха церан хьолан сагатдар а, иза имаман тӀехь ду. ТӀаккха кхузахь кхин а хӀун билгало ю, и ламазехь доьшуш долу сураташ ду иштта цхьа ах патар, цхьа патар цу юкъахь долуш долу сураташ ду-кх Делан Элчано цунна насихьат деш аьлларш. ТӀаккха цунах дукхах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хилла долу сураташ иштта и тӀаьхьара жуз дуй, цу юкъера сураташ хилла аьлла деана цо фарз ламазехь доьшуш лелош хилларш. Юха Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, لما ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ӏайшата дуьйцу, Делан Элча цомгуш хиллачу хенахь, جاء بلال, Билал веара боху, ламаз хан хилла аьлла, Делан Элчанга хьакхайкха. ТӀаккха цо элира боху, ша дика вац, Абу Бакрига ала, ламаз де аьлла, нахана хьалха а валий. ТӀаккха Ӏайшата ша элира боху, иштта Абу Бакр, хьуна ма хаара, дагна чӀогӀа кӀеда ву, тӀаккха и хьан меттана дӀа а гӀоьттина цо ламаз деш хилахь, нахана хаза а хезар дац цо доьшуш. Ӏумарига ала, элира боху Ӏайшата. ТӀаккха Делан Элчано юха а цо аьллачо тергал ца деш, дӀаала Абу Бакрига, хьалха а валий ламаз де ала аьлла. ТӀаккха ша яхана Хьафсатига элира боху, Ӏумаран йоӀига элира боху, иштта ала Делан Элчанга, иштта Абу Бакр дагна кӀеда ву иза, хьалха валахь, цуьнга ламаз далур дац, воьлхар ву иза, воьлхар узор ву иза. ТӀаккха иштта яхана, тӀаккха فقالت, иштта Хьафсато яхана элира боху Делан Элчанга, иштта, иштта, иштта аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху цуьшниг: шу ма чӀогӀа дуьхьал бевлла аьлла. إنكن لأنتن صواحب يوسف аьлла. Шу Юсуфин дуьхьал хир бевлла хилла болу зударий барий, Юсуф шайна тӀеверзо гӀерташ. Иштта санна ма чӀогӀа дуьхьал бевлла шу аьлла-кх Делан Элчано цуьнга. مروا أبا بكر فليصل, цхьа а хабар дац, Абу Бакрига дӀаала, хьалха валий ламаз де ала аьлла. ТӀаккха иштта, فأمروا, тӀаккха Абу Бакрига дӀаэлира боху, Абу Бакр хьалха ваьлла ламаз дира боху. فلما دخل في الصلاة, тӀаккха и Абу Бакрс ламаз дӀадолийна хилла, дӀадоладелча, Делан Элча хьаво, Делан Элчана ламаз дӀадоладелча тӀехь мелла меттавеана-кх Делан Элча. Меттавеана, тӀаккха хьалагӀаттина ламазе дӀаваха лиира боху цунна. Ламазе тӀегӀотта лиира боху цунна. ТӀаккха хьалагӀаттина шина саго юкъе белш тӀе а виллина, хьавалош вара боху межиг чу. ورجلاه تخطان في الأرض боху. И ши ког текхош бара боху Делан Элчан. То есть ког баккхалаш ца хилла-кх иза. Оццул тиша хьал хилла Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Но аша тидам бича, Делан Элча оццул шен тиша хьал доллушехь, и ламазе ваха лууш хьаьгна хилла-кх иза. И ламаз дита ца лууш, жамаӀатехь долуш ламаз дита ца лууш. فلما دخل المسجد, и межиг чу хьачувелира боху, سمع أبو بكر حسه. ТӀаккха Делан Элчан хаавелира боху Делан Элча. Хаавелча, ذهب يتأخر, хьан тӀехьа ког баккха волавелира боху Абу Бакр. Хьалхавалийта, Делан Элча хьалхавалийта. فأومأ إليه رسول, Делан Элчано элира боху, Ӏа тӀехьа волча аьлла. Ӏа тӀехьа волча аьлла, قم مكانك аьлла. فجاء رسول الله, Делан Элча хьан тӀевеара боху, حتى جلس عن يسار أبي بكر. Абу Бакран эро агӀор ваххиира боху Делан Элча. Имамийн метте ваххиъна-кх иза. Имамийн метте ваххиира боху, ша имам волуш ваххиъна-кх иза. فقالت: فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس, хьалхаваьлларг Делан Элча вара боху, جالسا, ваххиъна а волуш, вай хӀинца ма дийцаре. وأبو بكر قائم, Абу Бакр лаьтташ вара боху, يقتدي أبو بكر بصلاة رسول الله. Абу Бакр Делан Элчан ламаз тӀехь волуш вара боху, Делан Элчан тӀехь волуш вара боху Абу Бакр. ويقتدي الناس بصلاته. Нах Абу Бакрига хьовсуш бара боху. متفق عليه. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Окху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? ЖамаӀат ламаз дозалла гойту цо юха тӀаккха, жамаӀат ламаз Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шен оццул хьал долуш дина хилла цо. ТӀаккха и дан лиъна цунна хьалха а ваьлла, или межиг чу а вахана. Юха и хьалхаваьлла волу саг, масалан, хьалхаваьлла волу сага ваххиъна хилча, цунна тӀаьхьа а гӀоьттина, гӀеттина ламаз дан мегаш хилар гойту кху хьадисо. ХӀунда аьлча И сага, вай ма-аллара, цамгар тӀе а еана, ваьхьа хиъна хилча, цунна тӀехь болуш болчу наха гӀеттина болуш ламаз дийр ду аьлла. Юха кхин а хӀун дара цигахь, и ламаз цо сначала долийна дац цо, Абу Бакарс долийна ду иза. Абу Бакар лаьтташ ву. И цара, цара Ӏелимаш наха хӀун боху, и Делан Элчано дуьхьал долочу хенахь, Делан Элчано долийна хиллехьа, уьш ваьхьа а хевшина, Делан Элчано ма-аллара дийр дара цара боху. Иштта хьал ду кху хьокъехь. Юха Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا أم أحدكم الناس», шаьш хьалха девлла хилча, нахал хьалха девлла хилча, имамалла аш лелош хилча, доцца дойла аш ламазаш, аьлла Делан Элчано. «فإن فيهم الصغير», шуна хоийла царна юкъахь жима верг ву шуна, воккха верг ву шуна, гӀийла верг ву шуна, цомгуш верг ву шуна, аьлла Делан Элчано. «وإذا صلى وحده فليصل كيف شاء». Хьо ламаз хьо деш вале, хьайн ма-луъу де аьлла. Хьайн ма-товву де. Амма хьо нахал хьалха ваьлла вуй, хьуна хаьа, хьуна тӀаьхьахӀиттинчарна юкъахь гӀийла берш бу, цомгуш берш бу, хьашт дерг ву, тӀаккха болх берг ву, тӀаккха цундела нахана хало ма е, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нахана хало ма е, шаьш ламаз деш хилахьа, дукха дах ца деш де аьлла. И дукха дах ца деш де бохург вай ма-аллара, иштта ах патар долуш долу сураташ доьшуш, кхачаме а деш, ламаз доккху цо. Иза кхачаме цхьа а шеко йоцуш дан дезаш ду, иза хӀунда аьлча кхачаме ца дан цунна йиш яц цхьанна а агӀор. Иштта хьал ду цу хьокъехь. ТӀаккха кху тӀехь тоам бан а мегар ду, кху тӀехь тоам бан а мегар ду, юха тӀехь дисина долу жамаӀат ламаза дисина долу иттех хьадис ду. Уьш вай, иншааллахӀ, вукху мажлисехь хьаоьцур ду, вай жамаӀат ламаз дуьйцуш дара. ТӀаккха хӀинца вай и жамаӀат ламаз дац дар, дай дар, нахана хала ца дар дийцар. ТӀаккха тӀехь тӀедогӀуш долу, вай тӀехь дисина долу жамаӀат ламаз, жамаӀатах деана долу хьадисаш вай хьаоьцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.